Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni-in ah Adventus hun nipi nihna hong tung ta hi. Tuni a sim Lungdamna Lai Siangtho pen Matthew a lian 3 a neu 1 pan 12na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh, tuiphumpa John in ah, kisik kik un, bang hang hiam cih leh vantung gam hong nai ta hi, ci-in ah kisik kik nading a tangkona thu i thei hi. Tua khit ciangin ah sehnel gam a kiko aw in, ci-in ah hih kamsangte genkholh mah Topa ading lam na sial un, ama tot nading lampi na tangsak un, ci-in ah a tangkona thu i thei a. Lai Siangtho masa sungah zong kamsangpa Isaiah in ah Jesse suan sung panin ah Topa Jesu hong piang ding, gumpa honpa khat hong piang ding ci-a genkholhna thute i thei hi. Tua ahih manin ah hih Topa Jesu i dawn nadingin ah, i kiginkholh nadingin ah bangteng kisam hiam? Tuiphumpa John in ah amah kigingkholh mahmah ahih manin amah in ah kalauk mul a kingan puan khat silh in ah, tua khit ciangin ah savun kawngngak a kawngah ngakin, kauphe le gamlakah khuaizu tawh na ne in ah, tua bangin ah amah in ah na kigingkholh a, pumpi kidekna na nei hi. Tua khit ciangin ah amah in ah hih Topa Jesu a umte, Topa Jesu a dawn nadingin ah kiginkholhna in ah bang cihsak hiam? Mipi tampi takin ah amah kiang kikaikhawm in ah tui kiphumna, tui kisawpna na sang hi. Tua banga san ciangin ah amah in bang ci hiam? Hih kei kong piak tui kisawpna, tui phumna in ah kisik kikna limlahna bek hi. Ahi zongin ah kei nunga hong paipa in ah Kha Siangtho tawh note hong sawp ding a, hong siangsak ding hi. Kei pen ama i khedap khau a sut ding in ah zong kilawm keng, ci-in ah aman kiniamkhiat takin ah a nunga pai ding pa na genkhol hi. Tua hi leh hih thute i et ciangin bang mu i hi hiam? Pharisee mite le Sadducees mite zong tampi tui kisawp ding, tui kiphum ding a pai ciangin ah bang ci Topa Jesu in ah, Pharisee mite le Sadducees mite zong tui kiphum ding, tui kisawp ding ah a pai ciangin ah tuiphumpa John in bang ci hiam? Note in ah Abraham tate hi ung ci-in ah kisakpih kei un. Na gamtatna uh na kikhel kei uh leh tua tui na kisawpna, tui na kiphumna uh tawh na mawhna uh mai lo ding hi, ci-in ah nakpi takin khauh takin ah na gen hi. Tua bek tham loin Pasian in ah piang hi ci peuh leh hih suangte zong, hih singkungte zong ama ta suaksak thei hi, ci-in ah na gen hi. Tua ahih manin ah hih sungah eite in bang phawk ding hi hiam? Kisik kikna tawh, kisik kikna limlahna tawh tui i kiphumna, tui i kisawpna pen ei lam pan i sepkhiatna hi a, thupi mahmah hi. Ahi zong hih in ah suahtakna hong pia hi nai lo a, Topa Jesu in hi mah hi a cih teh amah hong pai ciangin ah a kicing pan ding ahihna thu tuiphumpa John in ah nakpi takin ah hong gen hi. Tua ahih manin ah eite in zong tuni-in ah i et dingin ah hih in bang telsak hiam? Sacramentu i thupitna nakpi takin ah hong telsak hi. Eite upna tawh i sepna, na hoih tampi i sepnate pen thupi mahmah a, ahi zongin ah hihte pen upna, upmawh tawh i sep ahi hi. Ahi zongin ah a kicingsak ding pa, Topa Jesu hong pai ciangin ah hih man hi a cih ciangin ah a kicing pan ahihna thu tuni-in ah hih John in ah tuisawpna a piakna, tuiphumna a piakna tawh hong gen hi. Tua ahih manin pawlpi sungah bang thupisak i hi hiam? Sacramentu i cih tua hi. Pasian hehpihna thupha i san nading, matter and form ci-in ah Topa Jesu in ah cina a damsak ciang, mittang a damsak nop ciangin ah buan nuhsak, ciltui nuhsak ahi zongin, a kam mahmah tawh, aw tawh za in ah na upna in hong damsak hi, pai in, tho in ci-in ah a kimu thei, a kiza thei kammal tawh damna pia hi. Tua ahih manin ah amah hong pai tak ciangin ah zong leitungah a nungzuipite tungah sacramentu hong bawlsak hi. Sacramentu nam sagih hong bawlsak hi. Tua pen kimu thei, za thei. Tua sacramentu i san ciangin ah ama i hong piak thupha kicing pan. Tua ahih manin ah tuisawpna i ngah ciangin ah hi ta leh, Christmas hanthotna i san ciangin ah hi ta leh, sialawpa in ah i taltang panin ah sathau siangtho hong nuh in ah be sealed with the Holy Spirit ci-in ah Kha Siangtho ciaptehna na sang in ci-in ah hong gen hi. Tua a cihna in ah en i san ciangin ah hong pia ahih man i a khut tawh hong lawng, i bil tawh za, i mit tawh mu ahih man tua pen a kicing hi pah hi. Topa Jesu i sawl bang tektek in. Tua ahih manin ah sacrament tu i san ciangin ah kimu thei. Tui sawpna i san zong ciangin ah kimu thei. I bil in za. Tua pen Topa Jesu in ah cina damsak zong ciang tua bangmah hi. Tua ahih manin ah tuni in ah kong gen nop bulpi in bang hiam? Eite in ah kisik kikna tawh na hoih i sepnate pen thupi mah hi. Khristian dang tuamtuamte zong kisik kikna tawh Topa ka mawhna hong maisak in ci-in amah le amah thumna pen thupi mahmah hi. Ahi zongin ah na mawhna kong maisak hi cih aw a zak theih nadingin ah tua a na nei Topa Jesu i tavuan piak siampite kiangah pai-in ah mawhsutna a san ciang bekin ah a kicing pan ahi hi. Tua ahih manin Topa Jesu in leitung hong pai ciangin ah sacrament tu hong piakna, hong bawlsakna tua ahi hi. Note cikmah un kong nusia kei ding hi a cih pen ama tang dingin ah nasem ding siampite a teelna tawh eite hong ompih den a, sacrament tu sungah hong ompih hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa Jesu a dawn ding a kigin ngai in ah eite lam panin kiginkholhna i bawl pen thupi mahmah a, ahi zongin tua i kiginkholhna hangin a kingah hi lo a, tua kiginkholhnate pen tua thupha i ngah nadinga lampi hi pan hi cih phawk ni. Tua ahih manin ah ei lam panin ah i hih ding a kilawmte pen i hih ding mah hi a, ahi zongin hong pia pan hong pia kei leh a kingah ding hi lo hi. Tua ahih manin Topa Jesu in hong pia mah takpi hi ci-in ah a kitel taka i san theih nadingin ah Christmas pawi i bawl kul a, tua Christmas pawi ah Topa Jesu cih mah bangin ah a kammalte mah zang a, ama i piak mah bangin ah sacrament hong kipiate i san ciang bekin ah a kicing pan ding hi. Tua ahih manin ah tuiphumpa John in ah kei i kong piak tuisawpna pen kisik kikna limlahna hi hong ci hi. Tua ahih manin tuni in ah eite khat ciat khat ciat in ah kisik kikna limlahna in ah Khristian dang tuamtuamte in zong amau pawl tekah bawl tek mah hi. Kisik kikna limlahna bek hi. Ahi zongin ah tua a kisik kikna pen man mah hi, kip mah hi ci-in ah be sealed with the Holy Spirit ci-in ah Kha Siangtho tawh a kipsakna tua a ngah nading pen Topa Jesu i tavuan piak, aana piak, ama i a sawl bang tektek a a sepna mun tua pawlpi sungah i om ciangin ah kingah pan ding hi cih zong phawksak nuam ing. Tua ahih manin a dangte khempeuh pen upmawh bek hi a, ahi zongin ah Topa Jesu in ah upmawh bek tawh cina khat in ah kei hong damsak ding hi cih upmawhna tawh damna ngah lo hi. Zakheus in zong a pai ciangin ah Topa Jesu mahmah in ah tuni in ah ci-in ah na pia hi. Singlamteh tawh kikhaipa zong tuni in ah nang tawh na ci hi. Cinate zong tun damna, na upna in hong damsak hi. A aw za hi, a kammal za hi. Tua panin ah a ngah pan hi. Ama omna panin ah a thumthum bek tawh kuaman ngah lo hi. Tua ahih manin ah hih ei lam pana i kipiakkhiatna, tuisawpna, tui i kiphumna, tuate pen ei i upmawh tawh a sepnate pen ei i hanciamna hi phot a, i kisik kiknate ahi zongin Topa Jesu hong kipsakna, tua aana neite tungah i pai ciang bekin ah kipsakna sacrament tua kingah pan ahi hi. Tua ahih manin ah hih Adventus hun sungin ah Topa Jesu i dawn nading i kiginkholhna in ah eite lam panin ah a hoih thei penin Pasian deihna bangin gamta in hilhin tua khit ciangin ah sacrament tute i sanna tawh kipsakna, be sealed with the Holy Spirit ci-in ah Kha Siangtho Pasian i kipsaknate i san ciang bekin ah Topa Jesu tawh a kipumkhat thei pan ding i hihna thu phawkin ah hih sacrament tute pongman takin a san zawh nangin ah hanciam ni. Tua baih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.